Zenerik in endike ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel sport. Fer ou konfortab e byenveni pour swiv. Ozordi se bisiklet ki pou demar nou bann nouvel sport. Sa lasosyasyon in dir ki zot pou refer Tower Tour akoz serten difikilte ki zot ti gannyen wikenn pase, kot olye trwa, finalman ti selman de letap. Sa de letap ti fer Dimans, sa ti en lakours hill climb 4.1 kilomet e lot 103.1 kilomet. Malgre bann difikilte, pa ti anpes bann siklis Velo Club de l'Ouest domin toulede lakours. Nou ti swiv dernyen letap pour konn bann venker an zeneral. Akoz aktivite Festival Kreol ki ti annan sa zour, bann organizater ti bezwen fer enn de sanzman avek dernyen letap Dimans, me ti reste en lakours konpetitiv pour bann siklis ki ti la. Apre depar Stad Linite, bann siklis ti annan pour desann anvil, pas par Perseverance ziska Anse Etoile, retourn par semen anler. Sete Velo Club de l'Ouest ki ti annan plis siklis, avek Jaden Sinon ki ti'n ranport letap son bomaten devan Akmada Arisol. Union Vale, tou bann siklis ti ankor ansanm. Ladireksyon sete mont par Mont Fleuri, Plaisance, Cascade, pour al vir kot roundabout Airport. Zisteman, kot Airport, sete siklis klib Angels, Ricky Rosalie e Jaden Sinon ki ti antet, avek pti lekar lo peloton ki ti ankor groupe. Apre Airport, ti redesann Roche Caiman, Plaisance, e apre ti en lot monte pour al dan sid sa fwa si. Semen ti pli difisil pour al dan sid avek kantite trafik ki ti annan. Isi ti an montan Ferryland. Apre Anse Royale, olye al Takamaka, bann siklis ti fer par Les Cannelles avek Akmada Arisol ki ti pe anmenn lakours sa letan. Anba dan krwaze Anse La Mouche, se Jaden Sinon ki ti pas premye, pa tro lwen deryer ti son koleg Arisol, akote li ti en lot zenn, Jean-Yves Souyave, ki li pa avek okenn klib. Sete apre plis ki 20 segonn ki Stéphane Bell ti pas la, e ti pe swiv par lezot, Julian Poul, Sébastien Florentine, Dines Oredi, Lario Harrison, tandis ki Eldrick Roucou e Dominique Arisol, zot, zot ti pli deryer ankor. Direksyon ti Anse Boileau e Grand Anse, kot lezot pli deryer ti pe tap tou pour esey ferm lekar avek bann ki ti antet. Apre Grand Anse ti Port Glaud, la ti de siklis Velo Club de l'Ouest, Akmada Arisol e Jaden Sinon, sirman zot ti pe al atak bout pli difisil dan sa lakours, montanny pour al kot finisyon Lexil. Velo Club de l'Ouest ti'n paret vreman fer diferans dan bout parkour pour vin Port Glaud, rezon ki zot ti pe okip kat premye pozisyon. Julian Poul e Stéphane Bell ti pe swiv Arisol e Sinon, me difikilte ti sirman lo kote Stéphane Bell ki pa for dan montanny. Pli devan ti bann dernyen kilomet avan laliny arive, Jaden Sinon ti pe esey son mye pour kouver lekar ant li e Akmad. Arisol ti tanzantan esey esper son koleg, me ti pe konmans vin tro difisil. Donk, tou ti pou desid kot laliny finisyon, se Akmad Arisol ki pas premye, son letan 2 zerdtan 17 minit 32 segonn. Sa siklis ti annan plis ki 1 minit retar lo Sinon apre premye letap son bomaten. Jaden Sinon ti kapab gard son dezyenm pozisyon, i fini dan 2 zerdtan 18 minit 36 segonn, swa 1 minit 4 segonn pli dousman ki Arisol. Lot siklis Velo Club de l'Ouest, Julian Poul, ti konplet podyonm dan trwazyenm plas, son letan li ti 2 zerdtan 20 minit e 57 segonn. Katriyenm pour fini ti Jean-Yves Souyave, senkyenm Adrien Bell e Sébastien Florentine, li ki ti perdi en pti pe letan lo laliny finisyon, i fini sizyenm. Setyenm ti Stéphane Bell. E finalman, lo klasman zeneral, se Julian Poul ki pran trwazyenm plas, son letan total 2 zerdtan 48 minit 30 segonn. Ti ase normal, nou'n roule akoz Jaden ti pe anmenn mayo la prezan. Nou'n zis defann latak la prezan, ler nou pe monte la, mon'n roule, mon'n war mon'n sorti trwazyenm. Ki reprezante pour ou? Well, en gran achievement akoz mon'n kas mon lipye, annan firay dan mon lipye tou, so en gran achievement pour mwan, yeah. Jaden Sinon, li, i fini dezyenm avek letan total 2 zerdtan 36 minit e 43 segonn. I perdi premye plas par selman lekar 3 segonn. Ben, a de lakours, Pa ti tro fasil, selman en bomaten ti dan mon faver konmsi. Akoz vi ki mon grenper, mon'n war li en pe fasil, mon'n kapab fer premye. E sa enn la, apremidi, osi ti en pe difisil, selman mon remersye mon lekip ek mon kaptenn, ki'n kapab ed mwan konmsi pour mon kapab ganny dezyenm. Sailes ak Malarisol ranport sa konpetisyon de letap avek letan total 2 zerdtan 36 minit 40 segonn. Lobzektif li menm li anmenn Jaden lo laliny, fer li fini premye, be selman in ganny en pti defayans ler montan lesans osi. War in perdi zis par 3 segonn, selman lobzektif li menm li priority anmenn li lo laliny, fer li ranport sa tour. Ou war ou sey espere, sey espere. Well, mon'n esper li tou dilon, from depi ler mon'n kit en pti lekar ek li, mon'n esper li, mon. Be selman, mon pa'n kapab fer plis ki sa. Selman, apre dominasyon dan sa de lakours, pa ti drol ki Velo Club de l'Ouest i pran premye plas an zeneral devan Angels Cycling Club. Nou vwar foutbol aprezan, lekip Saint Michel in mont katriyenm lo klasman Lig Premye Divizyon. Yer dan zot 18yenm match, sa lekip i fer viktwar 7-2 lo Au Cap. Rezilta ki fer zot ferm lekar lo leaders Red Star Defence Forces par 5 pwen. Nou zwenn Jefferson Kilendo avek sa reportaz. Saint Michel ti konnen ki en viktwar ti pou gard li dan parkour pour tit Lig Premye Divizyon sa sezon. E zot ti konmans tre byen kont Au Cap, zis 57 segonn ti ase pour atakan malgas Livakli ouver skor sa match. Apre sa, i paret ki en problenm blesir ti fer sa zwer malgas ganny ranplase par Selwyn Cesar, ki li ti fer son prezans konte dan sa rankont. Dan 13yenm minit, lo pas Nel Confiance, Cesar i double skor pour fer sa lekip baze Anse aux Pins pas 2-0 an tet. Deza ti en gro latas pour Au Cap sirmonte, sa lekip an blan ti fer en sanzman li osi, letan ki zot ranplas Jean-Baptiste avek Volcy, me keksoz pa ti amelyore, Au Cap ti tap dan dir menm, parski lo pas Confiance 28yenm minit, Malgas Francis ti fer skor vin 3-0 pour Saint Michel. Zot ti anvi bokou plis gol sa lekip an ver, e pa ti drol vwar Saint Michel reste for dan latak. 10 minit pli tar, lesey Confiance ti ganny byen arete, me sa pa ti anpes Saint Michel skor en katriyenm gol dan 43yenm minit, lo pas Nelson Lawrence, kaptenn Alex Nibourette ti azout son non lo lalis bann skorer. Match ti'n ariv 4-0. Apre, dan letan adisyonnel, lafen premye lanmwatye, lo cross Travis Lawrence, Selwyn Cesar ti skor son dezyenm gol personnel pour fer skor 5-0 pour Saint Michel. Apre sorti dan vestyer, Au Cap pa ti'n aranz zot kalite zwe e Saint Michel ti profit byen lavantaz. 48yenm minit zwe, letan ki pas lot Malgas Evariste i tonm byen dan kare, Francis i met skor 6-0. Sa ti osi son dezyenm gol personnel pour li dan sa rankont. Repons Au Cap ti selman vin lo free kick Marc Cedras dan 62yenm minit, finisyon ti par Emmanuel Arma ki redwir skor 1 lo 6. Me zot ti senpleman an retar si zot ti pe mazin sirmonte depi la, parski dan 69yenm minit, vedir 7 minit pli tar, Selwyn Cesar ti konbin avek Evariste ki met son non lo lalis bann skorer pour fer skor vin 7 lo 1. Bann sans pour sa lekip Les Mahé ti rar e zot ti vwar keksoz difisil kont Saint Michel ki ti dominan dan sa rankont. Toudmenm, Au Cap dan 82yenm minit, atraver zot atakan Ganeyen Jonas Bafo, zot ti reisi skor en dezyenm gol konsolasyon. Au Cap i perdi sa rankont 7-2 kont Saint Michel. Definitivman, apre perdi trwa match in a row, ti enportan pour nou bounce back. E ozordi, parey ou vwar, lekip in bounce back konfortableman. Nou annan kontrol match. Set gol i demontre pour dir ozordi bann zwer ti anvi zwe. E mon satisfe avek performans ensi ki avek rezilta. Nou dezyenm round, nou pa'n mal konmanse. Nou ti'n ganny en win lo en tim ki ase konsistan, La Passe. Me apre sa, nou'n perdi bann game ki'n vin apre sa. So, mon pou koz lo ozordi, nanryen pa'n marse. Depi lo komansman zwe. Ler refri in soufle foutbol, nanryen pa'n marse pour nou. Nou defans pa'n marse, nou latak pa'n marse. E Sen Misel osi ki in sorti byen for, lefe ki osi in perdi son bann dernyen match e in skor sa kantite gol. E nou'n zwe foutbol si ou le dan dernyen 15 minit, me sa ti'n tro tar, kot nou'n met de gol e nanryen pa'n marse pour nou e nou'n sibir bokou. Demen pou napa okenn aksyon foutbol Lig Premye Divizyon, me par kont pou annan bann match dezyenm ek trwazyenm divizyon. Zisteman, dan Lig SEPL pour bann lekip dezyenm divizyon, 5 er edmi Stad Linite, Tigers pou zwe kont Glacis, tandis ki dan Lig trwazyenm divizyon, 6 er lo Stad Popiler, Rovers pou zwe kont seleksyon anba 17 an. Demen pou osi annan bann match dezyenm round beach soccer dan kad Lakoup Federasyon. 5 er edmi, Sorry pou fas kont Real Maldives e apre 6 er 45, Beach Boys pou zwe kont klib Stormy. Sa de match beach soccer pou zwe kot Cable and Wireless Arena. Bodybuilding, apard konpetisyon pour bann senior, dan Mister Seychelles i osi annan konpetisyon pour bann junior. Sa lannen selman de konpetiter ki'n anrezistre pour partisip lo nivo junior. Sa i Alain Baralon ek Mister Victoria Junior 2018, Ryan Bastien. Lantrennman li menm i vreman entans. Mon pe train de fwa par zour. Bomaten mon vini, mon fer 1 er tan cardio. Aswar mon fer 2 er tan training avek pwa. Yeah. Vreman, mon lekspektasyon toultan sak fwa mon compete, i pour nimero 1. Tou dimoun i train pour nimero 1. E se tou ki nou pe al gete. Pour pran nimero 1 menm. Preparasyon pe ale pa mal. Training pe byen ale, tou keksoz byen normal. Enn de pti problenm, apard nanryen grav, se bon. Ok. La i annan en junior ek mwan la, mon satisfe. La mon kapab fer en bon soz, sa konpetisyon la ava pli sikse ki avan, parey mon ti ete dan Mister Victoria, parey ti war mon ti mont tousel. Ou sans ranport sa tit Mister Seychelles Junior? Mon pa konnen. Mon pa konn mon oponan ki mannyer i ete la pour le moman. Selman, le 10 nou a konnen lekel ki pli bon. E en pti mo lo naze avan nou vwar sport enternasyonal. Sa federasyon pe organiz zot sanpyona nasyonal group laz sa wikenn. Bann lakours pou konmans demen apartir 4 er edmi apremidi, kot basen naze Roche Caiman, e pou ale ziska Dimans. Nou Letan Ansanm i termin la pour ozordi. Ti en plezir pour mwan avek ou sa dernyen 3 zour. Ziska ki nou rezwenn, mon a dir ou pas en bon wikenn.